contando historias de terror. Cuando yo cumplí 5 años, me regalaron un gatito. Siempre ese gatito era muy feliz junto a mí, hasta que una vez se me escapó y lo perdí. 5 años después lo encontré y cuando lo regresamos a casa no era el mismo gato de antes. En las noches hacía cosas raras como pararse en 2 patas y caminar por toda la casa. Me daba miedo, les decía a mis papás que ya no lo quería, pero me decían que era el regalo de mis abuelos antes de morir. Noche lo vi corriendo en 2 patas hacia la sala. Fui a investigar y lo vi sentado en 2 patas, viendo la televisión como un humano. Eso me causó escalofríos que me recorrió todo el cuerpo. Al día siguiente, le conté a mis padres lo que pasó esa noche, pero no me creyeron nada, ya que el gato enfrente de mis padres actuaba como un gato normal. A la noche siguiente, escuché un maullo de gato y fui corriendo hacia el cuarto de mis padres. A lo que yo entro al cuarto, veo un líquido rojo y veo a mis padres sin su cabeza y veo al gato en 2 patas. Yo salí corriendo y llamé a la policía y la policía pusieron ese gato en adopción. Y desde esa noche siempre escucho un maullo de gato antes de irme a dormir.